el día después de la tormenta. Así ha quedado el día después de la tormenta. Postes tirados, cables tirados, montones de hojas, ramas, árboles tirados. Una tormenta fatal. Y así estamos recorriendo las calles el día después del tormentón en Villa Mercedes. Ahí ventanas cubiertas con alguna protección. Miren cómo quedó este. Fatal. No. Chau, reposera. Es impresionante la tormenta que pasó por Villa Mercedes. Ha hecho destrozos de árboles, autos, pero bueno, es la naturaleza. Y cuando la naturaleza se enfada, no nos perdona, no nos da tiempo a reaccionar, porque muchas veces estamos con lo nuestro y nos olvidamos que una tormenta puede ocasionar tanto daño en la ciudad, en autos, árboles, vidrieras, y bueno. Buen día, ¿qué tal? Buen día, ¿Cómo andan? Bien. Así que bueno, acá estábamos. Tenemos que ser, hay veces, más inteligentes con este tipo de tormentas y no quedarnos muy en el molde, como quien dice, ¿no?